Grabe yun. Woo! Grabe yun. Tol, basta-basta. Mura yung traktor na oh. Awa idol. Tudlan mag-usyak tubig dol. Dire makita na mo idol ang mga rider idol. Kinsa jud ang mga rider nga makalapos sa dalan nga perti yung lisura idol. Tanawa gikamita nagtail idol. Segunda tail na jud eh. Oh, grabe. Di masabi di segunda tail idol. Ah, lapos dol. Mal. Ah. Wajud. Grabe yun itong mga rider idol. Di basta-basta. Si Maki isundan ni Glinto. Tora si Glinto. Kung nakauna si Maki. Itong dalan oh. Grabe itong dalan oh. Ah. Grabe. Maaway yun ang motor ba. Woo. Grabe idol oh. Di na basta-basta ang dalan idol. Gano'n dyan. Portonada na dyan kanin. Grabe yun. Woo. Grabe yun. Grabe na itong mga rider mga dalo. Wangi, paunanay na sila lusot sa lapukan. Kanya-kanya lang og pangitag dalan. Ora. Ora, gibertikan ni Junri. Lah. Grabe Jun. Hop. Lusot Jun. Ay, ay, ay. Ora, Jun, Jun. Nanay ni Gol, nanay, pora. Izin. Pora si kalapos yun, kalapos. Ah, lapos yun, Jojo. Siyempre. Ayan, ayan. Grabe. Tanawa, Idol. Kakat-kat yun. Ah, gay ka. Drag technique, Idol, naugan. So grabe dire dulu. Di na basta-basta nakalapos. Namatay rin. Kalapos yun, kalapos. Oh grabe dulu, di basta-basta. Ito, tayo agaw. Narayan, kalayan ka ni agaw. So grabe dulu, pwede pilita dyan sa dalan na dulu. Murag traktor ba? Grabe oh. Dire na kagyaw niya yan okay kung dire ba? Dire ba ginahinay lang ka makaya man ikaw gahi man ilaw.